kita mejuah-juah. Ia me si erbanca ukur meriah, Jesus e si njadiken kita erbuah. Jesus e teman galus wari berngi, kuasaNa labo kapen tersibari. BiakNa bali me nderbih gundari, Jesus e si nampati ras kawali. Kekelengen Tuhan, ope denga sibagiken Kata Dibata si jadi renungen Rema wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur bandu, Tuhan. I bas keleng atendu tetap nemani kami, anak-anakndu. Kentisik nari sura-sura kami, anak-anakndu, guna megiken kerna katandu i bas Pustaka Si Badia nari. Ajari pengasup kami, Tuhan, gelah arah kata si ibagiken kami enda ngasup kami megikenca ras ndalankenca. Enda me pertoton pengarapen kami, Tuhan. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Rema wari enda ibuat i bas Matius 22, si ioge kari ayat 37, bagenda Kata Dibata. Erjabap Jesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Terjeng e pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, i ja pe kita ringan. Wari enda bengket ka pe kita i bas Rema si sekalenda, ercakap kita kerna kelengilah Tuhan Dibatandu. Iakap kami ngerana kita kerna kekelengen, biasa kal nge enda sibelasken kata kekelengen. Baik e kekelengen sapih-sapih kita, bage pe kekelengen Dibata. Secara khusus renungenta wari enda, ngerana kita uga kin kelengilah Tuhan Dibatandu. Enda sada kalimat perintah si isehken man banta i bas wari enda, "Kelengilah Tuhan Dibatandu." Banci jadi ninta, "Ih, aku enggo ngerusur kukelengi Tuhan." Tapi uga kin bentuk kelengi Tuhan e? Ngasa ja kin aku engkelengi Tuhan e? Banci jadi e jadi penungkunen man banta. E makana wari enda, i bas Matius 22 ayat 37 enda ndai, ikatakenna man banta, uga harusna kita perpulungen kalak Kristen guna engkelengi Tuhan, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Iulihi kami, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Isingetken man banta kita engkelengi Tuhan enda lebih ngasangken kai pe si lit i bas doni enda. E makana la banci lang bentukna lebe kekelengen Tuhan, kita engkelengi Tuhan, tetap lit hubungenta, relasita ras Tuhan alu mehuli, e me kelengi Tuhan. E me isingetken asa ukur. Sebab bas ukurta, bas pikirenta enggo Tuhan. E maka medak kita pagi-pagi wari, enggo Tuhan ukurta, kudahi Tuhan, alu aku ertoto. Muat kita erdahin, aku kukelengi Tuhan, kuinget Tuhan, em bentuk kita engkelengi Tuhan. E makana asa gegehndu lit nina, ngatakenca bahwa kerina gegehta enda, e kita engkelengi Tuhan, dahinta enda, e guna Tuhan, em bentuk kita engkelengi Tuhan. Berarti i bas kegeluhenta enda, Si jadi prioritasta pertama, Tuhan. Em kita tanda ngkelengi Tuhan. E makana ula lupaken uga kin kerna persadanta i bas gereja, e pe bentuk kelengi Tuhan. Uga kin kita diakonia, e pe kita ngkelengi Tuhan. Labo ngatakenca, adi kita erdiakonia la ngkelengi Tuhan. Sebab e perintah Tuhan, e makana kita erdiakonia guna ngkelengi Tuhan. E makana mari wari enda, selaku perpulungen kita, tetap iajuk kita sekalenda, labo hanya kita ngkelengi temanta manusia, labo hanya kita ngkelengi anakta, perhatianta man anakta, labo hanya kita ngkelengi Mamre Morianta, Saitunta ras si debanna kerina, tapi lebih penting ka pe lebe si pertama laba cilang, emkap ngkelengi Tuhan. Artina, tetap kita lit hubungen si mehuli ras Tuhan. Tuhan si masu-masu kata enda, si pengasup kita guna ndalanken katana. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan. Wari enda isingetkenNdu kal man kami, bahwa kami selaku anak-anakNdu tetap ngkelengi Kam asa ukur ras gegeh kami, Tuhan. Pengasup kami, Tuhan, gelah tetap ngasup kami ncidahken keleng ate kami man baNdu, arah perbahanen kami si mehuli, bage pe arah kami tetap nembah Kam, Tuhan. Enda me pengarapen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin.